Hola, ¿qué tal? Soy el laudero Andrés Rubio Zavala de este taller Laudería Mexicana aquí en Yautepec, Morelos, México. Y en esta ocasión les vamos a presentar el sonido de este hermoso bajo sexto hecho de nogal y tapa de pinabete con un estilo inspirado en los bajos sextos de los años 50. Dicen por ahí un estilo old school. Vamos a interpretar para que escuchen el sonido del instrumento una canción norteña muy bonita que seguramente a todos nos ha llegado muy hondo. Esta canción la escribió el compositor Francisco Javier Ríos y se llama Total, ya se fue. Corazón, ya no sufras y te andes atormentando. Sé que extrañas sus latidos igual, extraño yo su cariño y jamás nadie podrá superarlo. Nos esperó mucho tiempo y no fuimos a buscarle, ni una esperanza le dimos, y así donde ya nos decidimos a ir era demasiado tarde. No nos culpemos, total ya se fue, nunca de acuerdo pudimos estar. Cuando quisimos de pronto volver, iba llegando al altar. Por ahí dicen que los tragos de alcohol son eficaces para cualquier dolor. Quizás yo logre olvidar de un jalón, pero no mi corazón. Esperó mucho tiempo y no fuimos a buscarle, ni una esperanza le dimos, y así donde ya nos decidimos a ir era demasiado tarde. No nos culpemos, total ya se fue, nunca de acuerdo pudimos estar. Cuando quisimos de pronto volver, iba llegando al altar. Por ahí dicen que los tragos de alcohol son eficaces para cualquier dolor. Quizás yo logre olvidar de un jalón, pero no mi corazón.